Noj qab nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom pog tsoom yawg, tsoom kwv tsoom tij, tsoom nkauj cov muam txhua leej txhua tus uas nej tab tom tig los mloog dab neeg neej neeg sab sij huam kwv huam nyob rau saum huab cua saum no thiab. Vam thiab cia siab hais tias nyob nej ib tsoom mloog txhua leej txhua tus puav leej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li ntawd, txuas ntxiv lub sij hawm no kuv yuav rov qab los tham ib zaj dab neeg pub rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tau mloog ua kev lom zem, mloog laug lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua saum no txuas mus ntxiv thiab. Yog li ntawd, txawm kuv yuav tham zoo li cas los thov ib tsoom mloog txhua leej txhua tus ho zam lub txim ntau ntau pub rau kuv uas yog tus tham thiab. Es peb tsuas lam mloog ua kev lom zem, mloog laug lub caij lub nyoog, mloog laug lub hnub lub hmo nyob rau saum huab saum cua saum no kom tsis txhob ntev ntev xwb. Yog li ntawd, kuv vam thiab cia siab hais tias nyob nej ib tsoom mloog txhua leej txhua tus yuav ua lub siab ntuj ntev thiab qee lub sij hawm uas muaj nuj nqis los mus soj qab koom mloog zaj me dab neeg no lub paus kom kawg rau lub ntsis thiab. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav muaj txoj kev lom zem xauv npog nrog rau zaj me dab neeg ntawm no. Nyob rau thaum xyoo 2005 2006 no xwb, nyob rau lub zos Tsua Kav Theej nyob rau sab teb chaws Los Tsuas, txawm muaj peb tug kwv tij nyob rau hauv thiab, ib tug hu ua Vam Yaj, ib tug hu ua yawg Zam Kaub, ib tug hu ua yawg Paj Zeb no. Lawv nyob rau hauv lub zos Tsua Kav Theej hauv. Nyob rau thaum ntawd Hmoob los tab tom pib tig luaj teb zom zaws ntawd, ces yawg Vam Yaj thiab yawg Vam Yaj lawv cov kwv tij, peb leeg kwv tij ntawd, lawv thiaj tau mus nrhiav teb luaj teb. Nyob rau thaum ntawd ces lawv tab tom pib tig luaj teb zom zaws, cov luaj los twb yeej luaj lawm, ho cov es tab tom mus nrhiav teb hom teb los kuj tseem tab tom mus nrhiav teb thiab. Yog li ntawd ces yawg Vam Yaj thiab yawg Zam Kaub thiab yawg Paj Zeb lawv thiaj li tau mus rau pem pem yav toj siab ntawd. Yav toj siab ntawd mas lawv hu tias toj siab, tos toj siab no los nws nce toj taug kev ces nce toj ntawd rau pem ub pem lawm, ces lawv thiaj hu tias toj siab no na. Ces yawg Vam Yaj thiab yawg Paj Zeb thiab yawg Zam Kaub lawv thiaj tau mus ua teb nrhiav teb luaj nyob rau pem yav toj siab pem. Ces lawv thiaj mus hom tau ib leeg ib nyuag daig teb thiab. Nyob rau pem mas ntawm qhov chaw uas yawg Zam Kaub thiab yawg Vam Yaj lawv mus luaj teb ntawd mas kuj yog mus ua kiag teb rau ntawm Hmoob ib lub qub zog xwb na. Hmoob lub qub zog ntawd ces lawv hu tias lub qub zog Tiaj Hau Sam no na. Ces lawv txawm mus hom tau ib leeg thaj teb li ntawd. Ces thaum lawv hom tau teb li ntawd lawm lauj, ces lawv tab tom npaj yuav mus luaj ces lawv thiaj li tau los hais lawv tej poj niam me nyuam thiab, thiab coj poj niam me nyuam tub se sawv daws lawv mus pw rau pem toj siab es mus luaj teb no ntag na. Ces lawv cov niam txiv tub nyuag lawv cov kwv tij thiab coj poj niam me nyuam lawv sawv daws lawv mus pw rau pem teb luaj teb ntag. Lub caij ntawd ces Hmoob luaj teb nchuav ntws lawm thiab, ces tshuav lawv xwb ces lawv thiaj li mus hom tau ib leeg thaj teb nyob deb deb kawg nkaus. Cov teb uas yog nyob ze ces cov kwv tij neej tsa Hmoob lawv yeej hom tag, lawv yeej luaj tas li lawm. Ces tsuas tshuav deb deb kawg nkaus li ntawd. Ces lawv thiaj tau npaj khoom zoj zeeg ev lauj kaub tais diav noj pam vov lev puas txhua tsav txhua yam, ces lawv txawm mus pw rau pem teb pem luaj teb no na. Thaum mus txog ntua pem ces lawv kuj tsis tau ua tau tsev thiab, ces lawv hnub ntawd ces lawv mus txog ntua xwb ces lawv txawm mus ua lawv cov tsev tsuag tsuag, txiav nplooj tsawb coj los vov tsuag tsuag ua tsuag tsuag tau ib leeg ib lub nyuag tsev pheeb suab tau pw luaj teb no xwb. Ces lawv mus ua lawv cov teb ntawd mas yawg Zam Kaub thiab yawg Paj Zeb nkawd no ces nkawd ho ua rov rau sab nraum no lawm. Ho yawg Vam Yaj thaj teb no ces nyob rov ntawm lub qub zog tiaj hauv sam ntawd rau sab nraum ntej nraud lawm thiab no na. Ces yawg Paj Zeb thiab yawg Zam Kaub nkawd no ces nkawd ua nkawd ob thaj nyob rau sab nraum no lawm. Nyob rau ntawm lub qub zog tiaj hauv sam ntawd mas nws ua ib lub caj qaum roob tiaj tiaj tsawv rau saud. Ces yawg Paj Zeb ces yawg Paj Zeb ho ua yawg Paj Zeb thaj nyob rau ntawm lawv lub qab zog kiag ntawd. Ho yawg Zam Kaub lub no ces yawg Zam Kaub ho raws lub niag kwj ha ntawd rau pob nrad lawm, ho tsis yog ua rau saum lub niag caj qaum roob saud thiab. Ces yawg Zam Kaub thiaj ua yawg Zam Kaub thaj rau pob nrad lawm. Nkawd yeej ua teb sib deb sib tsawv sib deb sib tsawv ntawd thiab na. Lawv peb leeg ntawd lawv mus ua nyias kuj nyiam nyias ib qho thiab, ces nyias kuj ua rau nyias ib qho lawm thiab no na. Ho yawg Paj Zeb lub no ces yawg Paj Zeb ua kiag npuab kiag lawv lub qab zog ntawd ntag, lub qab zog tiaj hauv sam ntawd ntag. Ces yawg Vam Yaj ces yawg Vam Yaj ho ua rov rau ntawm lub zos tiaj hauv sam ntawd rau sab nraum ntej sab nraud uas npuab kiag rau sab nraud lawm thiab no na. Ntxeem hlo rau ntawm lub niag caj qaum roob uas lub zos roob ntawd rau sab nraud lawm. Ces lawv lam cia mus ua teb ua ke no tab sis mas ub nyias kuj nyob nyias ib qho deb tsawv xwb thiab na. Tsuas yog hais tias yawg uas Paj Zeb ces tuaj pob pem no hu yawg Zam Kaub pog nrad ces yawg Zam Kaub kuj hnov lem loog xwb thiab. Ho hu yawg Vam Yaj sab nraud ces yawg Vam Yaj yeej tsis hnov li ntag, yuav tsum tau taug kev ntawd rau pog saum caj qaum roob mam li tuaj saud hu nrad xwb mas thiaj hnov. Ces lawv lam ua teb ua ke xwb tab sis nyias kuj ua nyias ib thaj teb sib deb tswb tsawv li ntawd thiab. Ho yawg Paj Zeb ces yawg Paj Zeb ua teb rau pog tim Hmoob lub qub zog tid, ces yawg Paj Zeb ho taug kev rov qab los mus nyob rau pog tim ncauj ke tim no ces los ua tsev teb rau pog tim no xwb. Ces pw tim no xwb, kaj ntug ua tshais noj tag ces mam li taug kev ntawd mus rau pog tim teb ua teb tid xwb, yeej deb thaj tsam li ntawm uas 100 200 mev rau pog sab tim no lawm thiab no na. Ces lawv txawm ua teb sib deb tswb tsawv li ntawd ntag lauj. Ces thaum lawv pib mus luaj teb, lawv mus luaj teb mas lawv yeej tsis paub tias nyob rau ntawm Hmoob tej qub zej qub zog ntawd mas yuav muaj ntxa ntau heev li. Thaum ub Hmoob nyob nyob ces neeg tuag tuag tas zog na, ces Hmoob thiaj muab cov neeg tuag ntawd coj tuaj faus ntau rau ntawm uas lub qab zog ntawm yawg Paj Zeb thaj teb ntawd kiag ntag na. Ces yawg Paj Zeb kuj tsis tau paub hais tias tej ntawd muaj ntxa no ces yawg Paj Zeb kuj mus tho qab teb ntuj teb du lug rau, ces twb tsis tau luaj ces tsis tau paub tias tej ntawd muaj ntxa thiab. Ces thaum uas yawg Paj Zeb thiab yawg Paj Zeb cov niam tub txiv tub lawv mus luaj ces ub, lawv luaj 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 ces luaj luaj txog ntua cov ntxa ntawd mas tsis paub hais ub, ntxa loj ntxa me mas ua pawg ua lug meem niam tej ntawd xwb lauj. Ces yawg Paj Zeb lawv kuj xav tias tej zaum ntshe pob coom puaj los yog pob zeb sib teeb tej xwb, ua cas lawv luaj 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 saib tag mas ntxa mas ub, ntxa txwj ntxa laus ntxa me nyuam yaus ua pawg ua lug tej nyuag lam hwj ub no mas tseem nyob plawg ntias lauj. Tej lub niag mas twb sau tag rau hauv, tej lub niag twb tiaj tas lawm. Tshuav cov ntxa txwj ntxa laus ces tseem txhim pob zeb zoo zoo tas zog. Ces hav xyoob hav ntoo loj loj tas zog thiab lauj. Thaum ntawd ces luaj ces nkag rau pog hauv tej hav zoov hauv luaj xwb. Hmoob lub qub zog ntawd ces twb ciaj hav txhiv yeem tag li lawm na. Ces lawv thiaj li mus luaj teb no. Ces nkag mus luaj hauv tej hauv mas tsis paub hais mus mus luaj luaj mus txog tej lub niag ntxa mas tuaj kub tshib ntawm tej xwb, txhim zeb mas tsis paub hais siab txij nkaus hauv siab lauj. Ces yawg Paj Zeb lawv luaj luaj teb mas lawv yeej tsis tau luag li ntawd na, tej qhov tsaus zog mas yeej tsis tau luag li ntag. Ces lawv txawm luaj luaj tag lawv thaj teb ntawd ces ntxa mas ua pawg ua lug ntawm tej plawv teb xwb lauj. Ces lawv yeej tsis tau luag mus uas ua teb li ntag na. Tsaus ntuj zuag xwb ces yeej los mus tsev li lawm ntag. Ntxa mas ua pawg ua lug hauv tej teb xwb, cas pes luaj tau lawm ces lam ua no na. Ho nyob li ntawm yawg Zam Kaub thiab yawg Vam Yaj nkawd ob thaj lauj no mas kuj tsis muaj ntxa thiab, tab sis nyob nrug deb kawg nkaus na. Ces tom qab ntawd yawg Paj Zeb lawv twb muab thaj teb Hmoob qub zog ntawd luaj tag, muab tej toj ntxa ntawd luaj tas hlawv, tej ntawd kub hnyiab tag dub nciab ua pluas tshauv mas dawb paug xwb. Ces lawv muab teb hlawv tag lawm ces lawv thiaj mus tsev. Ob peb hnub yog tias ntuj los nag es zoo cog nplej lauj no ces lawv mam li rov qab npaj ev khoom ev pam vos le puas ev lauj kaub tais diav los rov qab tuaj mus pw pem teb, mam li tuaj cog nplej dua. Ces thaum lawv muab lawv cov teb luaj tag hlawv tag dub nciab nciab li ntawd cia, ces lawv thiaj rov qab los rau pem nram zos no los nyob tos thaum twg ntuj los nag zoo cog lauj no ces mam li mus cog nplej cog pob kws no xwb na. Ces lawv txawm los mus tsev lauj, ces tom qab ntawd twb zoo zoo cog nplej twb los los nag, twb zoo zoo cog nplej neeg cog nplej nchuav ntws lawm. Ces yawg Paj Zeb thiab yawg Vam Yaj thiab yawg Zam Kaub lawv txawm rov qab tau npaj khoom zoj zeeg es txuv noj lauj kaub tais diav pam vos le puas. Ces lawv thiaj tau rov qab mus rau pem toj siab mus ua teb mus pw cog nplej pem pem lawm lauj. Thaum lawv tuaj txog ntua xwb ces lawv txawm rov qab tuaj mus lawv lub tsev, lawv cov tsev uas lawv luaj teb es lawv ua ntawd ces nplooj tsawb twb qhuav tag lawm. Lawv mam li rov qab tuaj mus npaj tsuag tsuag tu tsuag tsuag txiav nplooj tsawb tsuag tsuag coj los vov. Ces lawv yeej xav hais tias, Ub, yuav tuaj ua teb tuaj pw teb no ces yuav tsum tau ua tsev kom zoo es thiaj tsis raug tshav raug nag no, tab sis thaum ntawd maj dhau heev lawm. Ces lawv thiaj li rov qab tuaj mus txiav nplooj tsawb tsuag tsuag vov tsev tsuag tsuag thiab txiav nplooj tsawb coj los mus ua tsuag tsuag rau xwb ntag. Ces hmo ntawd lawv nyuam qhuav tuaj txog ntua tuaj ua tau tsev kiag li ntawd, yawg Vam Yaj ces kuj raws kiag tau kiag txoj kev ntawd rau pem tim yawg Paj Zeb thaj teb tid ces mam ntxeev hlo rau sab nraud ces yawg Vam Yaj ua teb sab nraud, yawg Vam Yaj yeej taug kiag ntawd rau pem tim uas yawg Paj Zeb thaj teb tid ntxeev hlo rau sab nraud lawm. Ho yawg Zam Kaub ces yawg Zam Kaub ho tsis mus rau sab tid, yawg Zam Kaub ces raws kiag kwj ha ntawd rau pem nrad lawm. Ces yawg Paj Zeb lub tsev ces yawg lub tsev thib ib nyob kiag pem tim ncauj ke tim no na. Ces yawg Paj Zeb lawv nyob kiag hmo ntawd xwb ntag, lawv nyuam qhuav mus txog ntua ces twb tsaus ntuj lawm. Lawv npaj npaj khoom ib hnub ntawd ces mus ua ua tsev ib hnub ntawd ces tsaus ntuj lawm na. Ces lawv thiaj tau ua hmo noj tsuag tsuag tag nrho nyob rau hmo ntawd. Lawv nyuam qhuav pw kiag thaj tsam li ntawm 8 moos, 7 moos rau 8 moos ntawd xwb ces ua cas txawm hnov kiag ib co suab qaib qua ntsuag qees pem tim lub zos tuaj ntag lauj. Txawm hnov mas neeg mas zoo li qw ntshoo ntsooj pem tid tuaj qaib qua ntsuag qees pem tid tuaj ntag lauj. Hnov neeg mas tua cos di dawb ho tsoo txhuv thiab cuab qaib cuab npua pawg lug pem tim uas yawg Paj Zeb thaj teb tid tuaj ntag lauj. Ces yawg Paj Zeb thiaj tias, Ua cas es ho txawv ua luaj ne, twb tsaus ntuj tag npaum no es neeg tseem cuab qaib cuab npua thiab tsoo txhuv tua cos pawg lug sab tid es yog neeg los tsis yog ne? Ces nyob rau hmo ntawd ces tsuas yog hais tias hnov suab tuav cos tsoov txhuv cuab qaib cuab npua qaib qua ntsuag qees puag sab tid tuaj tswb nyuj tswb twm nrov nris nraws xwb. Ces lawv kuj xav tias tej zaum ntshe Hmoob nyob lub qub zos thiab ntshe tej zaum muaj xyw tej xwb no na. Ces nyob rau hnub ntawd tag kis sawv ntxov ntawd ces lawv txawm mus pib teb cog nplej no na. Lawv txawm mus cog cog nplej, txawm cog nplej ces tsaus ntuj lauj ces lawv mas yeej tsis tau luag li na, cog nplej mas ntsia ntsoov tej nyuag ntxa mas loj li loj siab txij nkaus hauv siab ntxa loj ntxa me pawg lug xwb. Ces lawv yeej tsis kam ua teb tsaus ntuj mas los tij los li ntag. Hnub dai ncuv puag tim npoo roob xwb ces yeej khiav los mus tsev tag li lawm na. Yawg Paj Zeb lawv cov niam tub txiv tub na. Ces nyob rau hmo ntawd kiag xwb ces kuj txawm hnov ib co suab txawv zog lawm no ntag lauj. Lawv ua hmo noj tsuag tsuag tag nrho xwb ces ua cas txawm hnov ib co suab mas qw txawv txawv puag tim lub qub zog tim tuaj tim yawg Paj Zeb thaj teb tim tuaj thiab ntag lauj. Txawm hnov qw ib co suab mas zoo li cov neeg raug mob raug ntsaj es ntsaj zom zaws ntawd ntag, qw tib co suab mas tsis paub hais cuag cov neeg uas qaug dab peg es lam tau lam qw nkhaus vaj nkhaus vos ntawd xwb ntag lauj. Qw mas xa hav vos vos rau sab tid tuaj rau tim no xwb ntag. Qw mas cuag cov neeg uas qaug dab peg lam tau lam qw nkhaus vaj nkhaus vos xwb ntag lauj. Ces ub, tus qw li cas los muaj lub suab laus suab mos los muaj tas li lauj. Ces thib ntawd ces hnov cov suab txawv txawv tas zog li ntawd lauj. Ces Yawg Paj Zeb lawv ces ntshai tas zog ntawd thaum ntawd na. Ua cas yuav muaj ib co suab qw txawv tag npaum ntawd tim lub zos tid tuaj tej zaum ntshe cov niag dab tuag tuaj ntxas tid sawv xwb ntag lauj no ces ua rau lawv ntshai kawg nkaus ntag na. Ces tom qab ntawd yawg Paj Zeb lawv txawm rau rau siab muab lawv cov nplej ntawd cog tsuag tsuag kom tag nrho yuav npaj mus tsev no ntag. Ces lawv txawm muab lawv cov nplej thiab tej pob kws ntawd sau cog tsuag tsuag tag nrho rau, ces lawv txawm mus tsev lawm lauj. Ces tom qab ntawd lawv cov nplej twb zoo zoo dob tas zog twb txij nkaus uas twb yuav txij hauv caug nyov na, ces lawv cov nplej fab fab tas zog lawm lauj. Ces yawg Paj Zeb thiab yawg Vam Yaj thiab yawg Zam Kaub lawv txawm rov qab tuaj mus pw rau puag pem teb dob nplej no ntag na. Ces thaum ntawd ces lawv txawm twb tuaj npaj tau ib leeg ib lub nyuag tsev teb kho kho vov nqeeb tib si ua tau leej lub tsev pheeb suab lawm thiab no na. Ces yawg Paj Zeb lawv txawm tau rov qab tuaj mus pw pem teb dob nplej. Nyob rau thaum ntawd lauj no mas dob nplej mas ntshe yuav dob ntev, nplej fab fab kawg nkaus li. Ces lawv thiaj tau ev lawv cov qaib cov os, ev tej npuas tej me nyuam npuas tuaj mus tso rau puag pem teb pem. Nyob li ntawd yawg Zam Kaub no ces yawg Zam Kaub kuj tsis ev qaib ev npuas tuaj, yawg Zam Kaub ces kuj tuaj pw pem teb dob nplej xwb. Ho yawg Paj Zeb thiab yawg Vam Yaj nkawd no ces nkawd kuj ev nkawd cov qaib cov os thiab cov npuas, nkawd kuj tuaj tso rau puag pem teb. Vim rau qhov tias nkawd tos nkawd ev nkawd tej qaib tej os tej npuas tuaj lauj no los nkawd kuj ua tsev deb nrug deb ntawm nkawd thaj teb thiab no na. Yawg Paj Zeb ces yawg Paj Zeb ua tsev teb ua xa nas nyob rau puag tim no ces mam li taug kev tim no mus ua teb nyob rau sab tid xwb. Ho yawg Vam Yaj los ib yam nkaus, yawg Vam Yaj ces kuj ua tsev tsis deb ntawm thaj teb ntawd thiab tab sis ntxim li tej qaib tej os tej npuas yuav mus yos tsis txog rau pem teb lawm thiab ces yuav tsis mus tsuj nplej tsuj pob kws ces yawg Vam Yaj thiaj tau ev yawg Vam Yaj tej qaib tej os tej npuas tib si coj mus tso rau ntawd. Ces lawv txawm niaj hnub rau rau siab mus dob nplej lauj. Ces txawm muaj ib hnub ces yawg Paj Zeb lawv twb dob dob nplej tsaus ntuj ntawd, ces twb tsaus ntuj lauj ces lawv yuav npaj rov qab los mus tim tsev no, rov qab los mus pub qaib pub os pub npua thiab sab sab lawm ces yuav npaj los so thiab los ua hmo noj no. Ces yawg Paj Zeb txawm muab yawg Paj Zeb lub teeb ntais ua poob lawm na. Thaum ntawd lawv ua teb hauv teb ces dob dob nplej ces yawg Paj Zeb kuj muab lub teeb ntais nqa nqa coj mus haus luam yeeb hauv tej teb thiab no mas, ces thiaj muab lub teeb ntais ntawd ua poob lawm ces yawg Paj Zeb lawv thiaj tsis tau rauv taws ua hmo noj. Ces yawg Paj Zeb mas yeej muaj ob tug me nyuam na, ib tug tub ho ib tug ntxhais. Nyuam qhuav muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm tus tub ces muaj hnub nyoog li ntawm uas 9 mus rau 10 xyoo ntawd, ho tus ntxhais ces nyuam qhuav muaj hnub nyoog li ntawm xya yim xyoo ntawd xwb. Ces yawg Paj Zeb thiaj li hais rau kom yawg Paj Zeb ob tug me nyuam ntawd mus rau puag nraum yawg Vam Yaj lawv es mus nqa tw taws nraud coj los rau yawg Paj Zeb lawv rauv thiaj tau ua hmo noj no ces yawg Paj Zeb thiaj kom yawg Paj Zeb ob tug me nyuam ntawd mus nqa tw taws rau puag nraud. Mus rau puag nraud mas yeej tsum yog mus hla kiag ntawm lub toj ntxas uas ntawm yawg Paj Zeb lawv thaj teb ntawd rau sab nraud. Nyob rau sab nraud kiag rau saum lub dawm saud ces muaj ib pawg ntxa mas ntau kawg nkaus muaj li ntawm 10 tawm lub nyob rau nraud thiab. Ces txoj kev uas mus hla kiag ntawd rau sab nraud uas yawg Vam Yaj lawv sab nraud ces yuav tsum yog mus hla kiag ntawm cov toj ntxas ntawd rau tod rau sab nraud no na. Ho nyob rau ntawm cov toj ntxas ntawd ob sab tid rau tim no ces muaj pob zeb pob tsuas thiab no na. Ces yawg Paj Zeb txawm kom yawg Paj Zeb ob tug me nyuam ntawd dhia rau puag sab nraud es mus nqa tw taws nraud coj los rau yawg Paj Zeb lawv rauv ua hmo noj no ces yawg Paj Zeb thiaj tau kom yawg Paj Zeb ob tug me nyuam mus lauj. Ob tug me nyuam txawm dhia puj pauv mus rau puag tim teb tim rau sab nraud lawm ntag. Ob tug me nyuam ntawd txawm dhia mus txog ntua tid ces thaum mus no ces kuj tsis ua li cas na, thaum mus ces kuj tsis pom kev tsawv thiab, duab hnub ces kuj tseem ntsa ntsa thiab na, ces ob tug me nyuam kuj tsis nco qab ntshai dab tsi thiab. Ces nkawd txawm mus hla kiag lub hav toj ntxas ntawm yawg Paj Zeb lawv thaj teb ntawd rau sab nraud ntawd na. Thaum mus lauj no ces kuj tsis nco qab ntshai dab tsi thiab vim rau qhov tsis pom pom kev tas zog. Ces ob tug me nyuam ntawd thiaj txawm tau mus rau sab nraud ces mus nqa kiag tw taws sab nraum yawg Vam Yaj lawv los no ntag lauj. Ces thaum rov qab los ces twb tsaus ntuj zuag lawm ntag na, lub hnub twb poob thav lawm, tsaus ntuj kiag ntawd lawm ntag. Ces yawg Paj Zeb ob tug me nyuam txawm rov qab tig loo rov qab los ntag. Ces thaum los txog ntua rau pem lub toj ntxas pem no ces ub, tsaus ntuj ntag lauj, pom kev dub muag zoo xwb ntag lauj thaum ntawd na. Ces ob tug me nyuam txawm nqa ib leeg ib tug tw taws thiab, tsam tsaus ntuj ces thiaj muab ob tug tw taws ntawd yoj yoj liab plooj liab plooj liab plooj los no ntag na. Ces txawm yoj yoj tw taws los txog ntua ntawd ub, ua cas dab tsi txawb pob av tim sab niag pob tsuas uas rov rau sab tim cov niag toj ntxas ntawd rau sab tid los ntag lauj. Yuj pob av mas ua av zig zuag los rau ntawm Pob Zeb pob av qos npua tej mas poob pij pooj ntawm nkawd tej ko taw ntag. Ces tus hlob mas yeej paub tab ntag, tus hlob yog tus tub muaj hnub nyoog li ntawm 10 xyoos ntawd lawm. Ces nws kuj paub ntshai, ob tug me nyuam ces ntshai ntag lauj thaum ntawd ces ntsia kiag tid ces cov pob av qos npua ces poob pawg lug sab tid los xwb ntag lauj, rig rig ruag ruag raug tej me nplooj tsawb, tej me nplooj qos tsov mas pij pauj puag sab tid los ntag lauj. Ces nkawd ntshai ces nkawd txawm cia li muab nkawd ob tug niag tw taws ntawd yoj liab plooj ces txawm cia li dhia los ntag lauj. Dhia los txog ntua rau pem tim yawg Paj Zeb lawv tim no ces yawg Paj Zeb thiaj tias, Ua cas nej yuav dhia ceev tag npaum ko na? No ces yawg Paj Zeb ob tug me nyuam ntawd thiaj qhia hais tias, nkawd los txog pem tid muaj ib niag dab tsi txawb pob av tim qab tsuas tuaj rau nkawd no ces ub, nkawd ntshai ntshai no ces ub, yawg Paj Zeb yeej xav kiag tias, Ub, yog li ntawd ces ntshe yog poj ntxoog xwb ntag lauj, twb tsaus ntuj npaum no thiab twb tsis muaj leej twg, ntshe yog poj ntxoog lawm tiag tiag xwb ntag lauj. No ces yawg Paj Zeb lawv txawm muab cov niag tw taws ntawd coj los rauv tsuag tsuag thiab ua hmo noj tsuag tsuag tag nrho xwb, ces lawv txawm pw lawm ntag. Nyob rau hmo ntawd lawv pw ib hmo tag kis kuj tsis tshwm sim dab tsi rau lawv thiab. Ces tom qab ntawd lawv twb muab lawv cov nplej dob twb dob yuav tag, twb dob tag nrab ntau ntawd lawm, twb dob tag txij nkaus cov fab fab tag zog lawm. Ces tshuav kiag cov nyob rau pem lub zeeg tiaj uas cov tiaj toj ntxas kiag ntag na. Ces lawv dob mus dob nplej mus txog tej toj ntxas ntawd mas ub, yeej tsis tau luag li lauj. Muaj tej lub niag ntxa mas sau su rau hauv av ces twb npoog tag, sau su tej lub ces tiaj tag li lawm. Tej lub ces lawv kuj tseem txhim zeb zoo zoo tag zog ces nyob rau saum lub niag qaum ntxa ces sau kiag ntawd rau hauv cov pob zeb ces yeej txhim nplawg tias li qub ntag, tab sis lub niag qaum ntxa uas lawv tsis txhim pob zeb ntawd ces yeej sau tas rau hauv li ntag lauj. Sau khoob tej lub niag qhov mas dub nciab nciab xwb, lawv yeej tsis tau luag xauj li ntag. Lawv thaum ntawd tuaj tuaj nroj tsawv thiab ces lawv yeej txhob txwm txhob muab tej niag nroj ntawd dob thiab tsis pom lub niag qhov ntxa ntawd rau hauv, tsis tau luag li lauj. Ces lawv dob dob nplej txog tej ntxa ntawd es nkag mus dob rau tej kis ntxa, tej kis ntxa mas tsis paub hais lauj. Cov me nyuam yaus ces dhia nplawg ntiag yeej tsis kam mus dob hauv li hos. Cov laus siab tawv ces lawv thiaj li kam mus dob hauv tej nyuag kis ntxa hauv xwb na. Ces nyob rau tej nyuag qub zej qub zog tej niag toj ntxa li ntawd mas muaj muaj dab muaj xyw tas zog li. Muaj muaj poj ntxoog los zov tej nyuag qub ntxa ntawd, muaj muaj dab muaj tuag li ntag na. Tej qub toj ntxa ntawd muaj muaj xyw tas zog, zoo caij zoo nyoog ces yeej hnov qw vij vej vij vij vej vej li ntag no lauj. Ces txawm muaj ib hnub ces yawg Paj Zeb lawv dob dob nplej tsaus ntuj ntawd, ces lawv thiaj rov qab los mus rau pog tim tsev no los mus ua hmo noj thiab los mus pub qaib pub os pub npua nyob rau pog sab tim no. Ces thaum lawv los lauj no mas yawg Paj Zeb lawv los pub qaib pub os pub npua. Yawg Paj Zeb lawv ces yeej muaj ob peb tug maum qaib tab tom puag qe ntag na. Ib tug poj qaib no mas yeej puag txog ntawm li 17 18 los yog 20 lub qe ntawd, tib co poj qaib nteg qe ntau ntau xwb. Ib tug poj qaib no mas yeej puag ib zeg ib zeg qe xwb ntag na. Ces nyob rau hmo ntawd lawv txawm ua hmo noj tsuag tsuag tag nrho lawv txawm rov qab pw. Ces pw pw ua cas nyob rau hmo ntawd yawg Paj Zeb lawv los kuj coj ib tug aub coj mus ua luag thiab vim rau qhov tias mus pw deb tag zog li ntawd. Ces ua cas yawg Paj Zeb txawm pw pw, lawv txawm pw pw txog ntua ib tag hmo ntawd. Ces ua cas yawg Paj Zeb lawv tus aub mas tom ncig lees qab vaj tsib taug xwb ntag, tom mas tsawj zis xwb ntag lauj. Nyob rau sab tim tej nram tej tid mas muaj qab zib qab tsuas thiab mas aub tom mas ntxhe lawg ntxhe lawg ntxhe lawg xwb ntag na. Ces aub txawm tom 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 ib hmo nkaus ntag. Ces tag kis sawv ntxov sawv tsees los txog ntua ces pom Paj Zeb ces txawm sawv los mus ua tshais, ho yawg Paj Zeb ces txawm sawv los mus pub qaib pub os pub npua tej no ntag. Ces yawg Paj Zeb thiaj tias, Ub, ua cas es nag hmo es aub yuav mus tom heev tag npaum ntawd tom tsawj zis xwb tsis yog muaj plis muaj puam los mus tom qaib los yog ua cas ne? No ces yawg Paj Zeb thiaj li tau mus saib tom tej zes qaib tod xauj nkuj nkam rau ub rau no seb puas pom plis los yog pom puam los mus tom tej qaib ntawd tuag ntawm tej thiab. No ces yawg Paj Zeb txawm mus xauj xauj tom cov zes qaib tod los kuj tsis pom qaib tuag qhov twg li thiab. Ces ub, yawg Paj Zeb txawm mus saib kiag ncig lub coom qaib ntawd no ua cas pom ib co me nyuam hneev taw, zoo li hneev taw me nyuam yaus tab sis cov me me aiv luaj nkaus li uas ib ntim ib ntim no xwb ntag na. Ces yawg Paj Zeb txawm xauj xauj mas ub, hneev taw mas los laig rau qab cooj kaum cooj xwb ntag lauj. Ces yawg Paj Zeb thiaj li saib kiag saum cov zes qaib na, ub, qaib ces puag zes qhuav xwb ntag lauj. Ces yawg Paj Zeb thiaj paub kiag tias, Ub, tos nag hmo es aub mas nim tom tsawj zis ib hmos nkaus xwb ntshe poj ntxoog los mus nyiag qe ntag lauj. No ces yawg Paj Zeb txawm paub li ntawd, yawg Paj Zeb txawm ua twj ywm lawm xwb ntag na thaum ntawd na. Ces txawm muaj ib hnub ces yawg Paj Zeb lawv txawm mus ua teb rau puag tim, rov qab mus dob dob nplej puag tim lawv thaj teb tid ces nyob rau tej qab teb ntug teb mas lawv yeej cog pob kws nplaum rau na. Ces cov pob kws nplaum los kuj tab tom txij nkaus hauv siab tej ntawd thiab no mas. Ces yawg Paj Zeb ob tug me nyuam txawm mus ncig ncig raws qab teb ntug teb ua si no ces ua cas yawg Paj Zeb ob tug me nyuam txawm mus pom ib co qe ntag lauj, txawm pom cov qe qaib ntawd nqa coj los mus tso rau cov hauv paus pob kws pawg lug ntag. Txawm muab coj los mus tso pawg lug rau ntawm cov hauv paus pob kws ntawd na. Muab zas mas tsis paub hais xyov nws xuas nws dab tsi, xuas hluav ncaig los xyov xuas dab tsi, coj los thav cov qe ntawd mas liab liab ntsuab ntsuab li ntag lauj, coj los tso pawg lug rau ntawm cov hauv paus pob kws. Ces yawg Paj Zeb ob tug me nyuam txawm pom cov qe ntawd ces thiaj li muab cov qe ntawd khaws coj los mus ua si no los mas. Ces yawg Paj Zeb thiaj li pom ces Paj Zeb thiaj tias, Ua cas neb muab cov qe ko qhov twg los? Ua cas cov qe ko yuav mus txawv tag npaum ko li? No ces ob niag me nyuam ntawd thiaj li hais tias, Ub, cov qe no es wb pom nyob puag tom cov hauv paus pob kws tod es wb muab khaws, muab khaws tau ib leeg ib nqaws tsho nqa los na. Ces txawm coj los mus ua si, coj los mus teeb ua si mas tib co liab liab ntsuab ntsuab mas coj los txawb pawg lug. Ces yawg Paj Zeb thiaj li tias, Neb muab cov qe ko qhov twg los? No ces yawg Paj Zeb txawm nug li ntawd ces yawg Paj Zeb ob tug me nyuam thiaj tias, nkawd khaws nkawd mus ua si tom cov niag hauv paus pob kws tod es nkawd pom nyob tod nkawd muab khaws nqa los ua si xwb. No ces yawg Paj Zeb thiaj tias, Yog lawm ntag lauj, tos cov qe tim ze tid nim ploj ntau tag npaum ntawd li, yeej yog poj ntxoog khaws nqa tuaj tso tej no xwb ntag. No ces yawg Paj Zeb thiaj tias, Kav liam, txhob kov txhob kov, muab nws cia zoo zoo, rov qab coj mus cia zoo zoo qhov qub. No ces ob niag me nyuam ntawd thiaj rov qab nqa nrhiav ceev ceev coj mus tso pawg lug rau tod. Ces hnub ntawd lawv txawm dob nplej tsuag tsuag twb tsaus ntuj kiag ntawd lawm. Ces yawg Paj Zeb lawv thiaj tau rov qab los mus rau puag tim tsev no, rov qab los mus ua hmo noj tsuag tsuag tag nrho xwb ces lawv txawm rov qab pw ntag lauj. Ces yawg Paj Zeb yeej paub zoo zoo hais tias zaum no mas ntshe niag poj ntxoog no yuav tsum rov qab los xwb xwb li ntag. Tseem tshuav cov qe ntawd ntau tsawv thiab niag poj ntxoog no yuav tsum los mus nyiag kom tag cov qe no xwb ntag. Yog li ntawd ces yawg Paj Zeb txawm ntshai ntshai poj ntxoog los nyiag qe dua ces yawg Paj Zeb txawm mus muab cov qe ntawd faus khaub nyab kom tag rau hauv no ntag na. Ces yawg Paj Zeb thiaj muab cov qe ntawd, muab lub zes ntawd, muab cov khaub nyab tho tawm rau saum no ces muab cov qe ntawd faus rau puag hauv ib nrab hauv. Ces mam li muab cov quav nyab ntawd, cov quav nyab khaub zeg ntawd npog tas saum no ces mam li tso tus poj qaib puag zes qhuav rau saum no xwb. Ces muab cov poj qaib cov qe ntsaws tag rau hauv lawm na. Ces hmo ntawd ces yawg Paj Zeb kuj xav tias tej zaum ntshe niag poj ntxoog los mus saib saib qe tag lawm ces ntshe poj ntxoog tsis los lawm no ntag lauj. Ces yawg Paj Zeb txawm pw pw, lawv txawm rov qab pw pw txoj ntua tau rau yav ib tag hmo ntawd ntag. Ces yawg Paj Zeb tus aub ces txawm rov qab tsem tawg ntho ntag lauj. Tsem mas tsis paub hais lub, tsem ntsij lees rau qab vaj tsib taug xwb ntag. Quaj suab tuaj luaj xwb ntag thaum ntawd no, tsem mas tsis paub hais hav vos vos rau ub rau no xwb. Yawg Paj Zeb txawm hnov dheev ntag lauj. Ces yawg Paj Zeb yeej xav tias ab ntshe niag poj ntxoog ntawd rov qab los mus nyiag qe xwb, muab cov qe zais tas lawm ces kav liam no ces yawg Paj Zeb lawv txawm rov qab pw pw ib hmo ntawd tag kis kaj ntug, aub mas tseem tawg ntho li ntawd xwb, tag kis yawg Paj Zeb sawv los txog ntua yawg Paj Zeb rov qab los pub qaib pub os pub npua dua. Ces yawg Paj Zeb thiaj tias muab cov qe zais zoo npaum no sim mus saib seb niag poj ntxoog no nag hmo los nyiag puas tau. Yawg Paj Zeb ncaj qha rau tom ze tod saib kiag ntuj, twb cev ib sab tes mas ib lub qhov luaj nkaus ob nti no rau hauv, muab cov qe hauv lauj los tag li lawm ntag. Yawg Paj Zeb tshawb tsuag tsuag qe pawv du lug, yawg Paj Zeb npau taws heev ntag lauj thaum ntawd os. Yawg Paj Zeb ces zom hniav nkawd xwb, tus poj ntxoog no ua cas yeej mus heev tag npaum li no, muab qe zais tob tag npaum no rau hauv tseem cev tes mus lauj tas los li lawm thiab zaum no mas cia lwm hmo tso no ces yawg Paj Zeb saib saib lub zes sab tod ces kuj tseem tshuav thiab na, kuj tseem tshuav thaj tsam li ntawm xya yim lub mus rau 10 lub ntawd thiab. Yawg Paj Zeb yeej paub kiag tias tus poj ntxoog no ces ntshe tej zaum nws yeej yuav tsum rov qab los nyiag xwb xwb li ntag no ces hnub ntawd lawv txawm ua tshais noj tsuag tsuag tag nrho xwb. Yawg Paj Zeb lawv txawm rov qab mus dob nplej ib hnub tsuag tsuag tag nrho tsaus ntuj rov qab los txog ntua. Ces cov poj qaib ntawd ces lub zes sab tod ces tus poj ntxoog ntawd kuj tsis tau los nyiag ntau no na, ces kuj tseem tshuav li ntawm xya yim lub rau 10 lub ntawd. Ces lawv txawm los mus ua hmo noj tsuag tsuag tag nrho xwb, yawg Paj Zeb rov qab muab cov qe ntawd npog tsuag tsuag rau hauv ob tug tom no ces lam puag zes qhuav xwb yeej tsis muaj qe li lawm. Tus sab tod ces lam puag zes qhuav xwb, muab cov qe faus tas rau hauv lawm thiab peb tug poj qaib ces lam pw saum no lawm xwb. Ces yawg Paj Zeb txawm rov qab, lawv txawm rov qab pw pw txog ntua ib tag hmo dua ntawd ntag. Ces yawg Paj Zeb tus aub ces rov qab tsem tawg ntho ntag lauj, tsem kiag li qub ntag lauj, tsem mas dhia ncig lees rau qab vaj tsib taug. Ces yawg Paj Zeb thiaj li muab yawg Paj Zeb rab phom tswm khov khov tib si tso ntawm hauv ncoo ntag na. Ces thaum ntawd yawg Paj Zeb lawv los yeej tseem siv, yeej tseem muaj teeb siv, siv cov teeb liab liab, muaj lub ntsiab teeb ntawd thiab, kab thaj tsam li ntawm 20 mev rau 30 mev ntawd los kuj tseem pom thiab no na. Ces yawg Paj Zeb thiaj li, aub tsem tawg ntho ntawd ces yawg Paj Zeb thiaj sawv tsees saum txaj los txog ntua. Hmo ntawd mas qaim qaim hli tas zog na, hmo tus poj ntxoog los mus nyiag ntawd, ces qaim qaim hli ntag lauj. Ces yawg Paj Zeb kuj muab lub qhov rooj yeej tsis kaw li ntag, yawg Paj Zeb yeej muab lub qhov rooj qom tib si rau xwb ntag. Ces thaum yawg Vaj Zeb sawv tsees saum txaj los txog ntua tuav kiag lub teeb qaim qaim hli tag zog yeej tsis tau kab teeb li, nyob hauv tsev no ntsia rau sab nraud ces pob ntoo dub pob zeb nyob tim tej yeej pom tas li ntag na. Nyob rau ntawm lub niag qhov rooj ntawd ces yeej cuab tha lug ntawd rau tom lub niag cooj qaib tod thiab ntag. Ces yawg Paj Zeb txawm sawv tsees maj mam sawv tsees los tuav kiag rab phom. Yawg Paj Zeb rab phom no mas kuj yog ib rab phom phab lib ntev thaj tsam li ntawm ib yag npab ntau ntawd xwb. Ces yawg Paj Zeb txawm muab yawg Paj Zeb rab phom ntawd txo plhu hab maj mam sawv los seb yog tus sim zeej dab tsi ua cas yuav mus nyiag qe ntau tag npaum li ntawd. Yawg Paj Zeb sawv tsees los txog ntua lub qhov rooj twb tsis ntsia liaj thiab, yawg Paj Zeb maj mam rub lub qhov rooj xauj kiag tod ntuj, tib tug me nyuam poj ntxoog mas plaub hau daj ple hauv, tseem hnav tib ce niag khaub ncaws Hmoob uas qub qub mas tib tug me me ais txij nkaus li qaum hauv caug xwb ntag, tib tug me me ais xwb, ncig lees rau tod ncig lees rau tod, nce loo nce loo saum cov cooj qaib, nce loo nce loo rau saum cov zes qaib saud xwb mas cev tes mas tib tug mas me me plaub hau daj li saud xwb lauj. Lub niag cooj qaib ntawd siab siab tsawv thiab mas lawv, yawg Paj Zeb lawv muab cov niag ntoo tawv teem ntawd rau kom cov niag qaib nce lawv mus pw saud. Ces niag me nyuam poj ntxoog ntawd ces raws kiag taug kiag tus niag uas yawg Paj Zeb lawv muab teem rau qaib nce mus pw ntawd ces niag me nyuam poj ntxoog ces txawm tab tom nce ntawd ntias rau saud, cev tes nplawg ntias rau hauv cov niag zes qaib mas lij mas khaub nplooj khaub nplooj, zes qaib mas nrov xij xuaj rau hauv, cev tes mas ib sij thau ib lub qe ib sij thau ib lub qe. Yawg Paj Zeb ntsia ntsia yawg Paj Zeb qw tawg ntho tom no mus, niag poj ntxoog tab tom cev tes nplawv npliv rau hauv lub niag zes qaib tsis nco qab tig tuaj tom no. Yawg Paj Zeb qw npawv nphoov tom no mus txog ntua tod ces niag me nyuam poj ntxoog ceeb ib pliag quaj nrov txej ces yawg Paj Zeb thiaj li muab lees muab raws qhov ntawd nqis hav rau puag nram rooj vag mas tsis paub hais ceev tsis ceev mas yawg Paj Zeb ces qw tawg ntho caum xwb ntag lauj, caum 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 txog ntua rau puag nram lub rooj vag ces lub rooj vag ntawd ces niag me nyuam poj ntxoog mus txog ntua ntawd ces niag me nyuam poj ntxoog ces chob laug kiag rau hauv ces yawg Paj Zeb txawm mus txog ntua ntawd ces lub niag qhov rooj vag kaw zoo zoo thiab yawg Paj Zeb txawm ob nyuag qhib ob nyuag qhib mam dhau plaws txog ntua nrad, ntsia kiag rau nrad ua cas tsis siv yam ntshis rau qhov twg lawm thiab, lem ib txoj nyuag kev lem kiag ces niag me nyuam poj ntxoog txawm mus mus ploj ntais rau ntawd lawm xwb ces yawg Paj Zeb dhia dhia mus txog ntua ntawd ces yam ntshis lawm ntag lauj. Ces yawg Paj Zeb txawm ntsia ntsia tas, sam xam xam tsis pom lawm ces yawg Paj Zeb thiaj li maj nrawm nroos rov qab los tsis tau luag thiab. Ces yawg Paj Zeb thiaj li maj nrawm nroos rov qab los txog ntua pem tsev no ces los saib cov zes qe mas ub, cev tib sab me nyuam tes mas lij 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 rau hauv tej nyuag hauv. Thaum yawg Paj Zeb qw tag nrho ntawd mas niag me nyuam poj ntxoog muab ob lub niag qe yuj mas nrov ploj tawg daj rhuv rau ntawm cov niag cooj qaib ntawd thiab. Ces yawg Paj Zeb thiaj li rov qab muab lub niag zes qaib kho kho rau ces yawg Paj Zeb thiaj xav hais tias zaum no ces ntshe muab nws caum li ntawd ces ntshe nws ntshai lawm ces lwm hmo nws yuav tsis los lawm lauj. Ces ub, txij kiag thaum ntawd los ces yawg Paj Zeb muab niag me nyuam poj ntxoog ntawd caum li ntawd ces niag me nyuam poj ntxoog ntawd cia li tsis kam los lawm na. Ces tom qab ntawd yawg Paj Zeb lawv thiab yawg Zam Kaub lawv los twb dob lawv cov nplej tag tshuav me ntsis khee lawm xwb. Ces hnub ntawd ces lawv kuj dob dob ces tshuav tag kis khee thaj tsam li ntawm ib tav su tej ntawd xwb ces tag lawm thiab no na. Ho yawg Vam Yaj lawv los kuj tseem tshuav ntau me ntsis thiab tseem dob txaus dob li thaj tsam li ntawm peb plaub hnub ntawd mas thiaj tag thiab no na. Ces yawg Vam Yaj txawm muaj ib tug tub lub npe hu ua Zeb no. Yawg Vam Yaj tus tub Zeb no ces ub kuj muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 15 16 xyoo ntawd lawm thiab. Ces yawg Vam Yaj thiaj li hais rau yawg Vam Yaj tus tub hais tias kom yawg Vam Yaj tus tub ntawd pw zov qaib zov os ntawm teb ntawd tso es txhuv noj tej los twb tas lawm thiab ces yawg Vam Yaj thiab pog Vam Yaj nkawd mus tsev ib hnub tej mus ev txhuv tuaj rau lawv noj thiaj tau dob nplej ua teb tej no. Ces yawg Vam Yaj tus tub txawm tsis tau luag pw zov teb ces yawg Vam Yaj thiaj li tau hais kom yawg Vam Yaj tus tub Zeb ntawd mus yaum uas yawg Paj Zeb tus tub tuaj nrog yawg Vam Yaj tus tub Zeb ntawd pw ua luag zov qaib nyob rau pem nraum teb nraud. Ces Zeb thiaj tau tuaj tos Paus, yawg Paj Zeb tus tub ntawd mas hu ua Paus no na. Ces Zeb thiaj tau tuaj tos Paus mus nrog Zeb pw ua luag zov qaib zov xa nas rau pem nraum yawg Vam Yaj lawv xa nas pem nraud no na. Ces Zeb nkawd mus txog nraud ces nkawd txawm mus ua hmo noj tsuag tsuag tag nrho xwb, ces nkawd txawm mus pw lawm no ob leeg xwb tsis tshua tau luag thiab ces pw ntxov ntxov xwb ntag. Ces thaum uas yawg Vam Yaj nkawd yuav mus tsev mas lawv yeej coj ib tug txiv aub tuaj thiab os, ces yawg Vam Yaj yeej tsis pub tus txiv aub ntawd nrog nkawd mus tsev. Yawg Vam Yaj tseg tus txiv aub ntawd ua Zeb nkawd luag xwb thiab no na. Ces ub, nkawd txawm pw pw txog ntua lub sij hawm thaj tsam li ntawm 9 moos rau 10 moos ntawd ntag. Nyob rau ntawm uas yawg Vam Yaj lawv lub tsev ntawd mas lawv yeej ua tsev lawj na, lub tsev lawj, lub tsev lawj siab thaj tsam li, lub lawj ces yeej txij nkaus hauv siab ntawd ntag, teem ntaiv nce rau saud xwb. Ces ub, yawg Zeb thiab Paus nkawd txawm pw pw txog ntua yav 9 moos rau 10 moos ntawd ces ua cas txawm hnov uas Zeb lawv tus aub mas tom heev heev tas zog ntawd lawm thaum ntawd. Tom mas xa hav vos vos xwb ntag lauj, tom tsawj zis rau qab vaj tsib taug nyob hauv lub qab lawj hauv na, lawv tso tus aub pw rau sab hauv. Ces ua cas aub mas tom tom tas zog ntag lauj. Ces Zeb txawm hnov, Zeb thiab Paus nkawd mas yeej tsis tau luag ces nkawd yeej dab ntub ces yeej nyiam ntsais xwb ntag. Ces ua cas txawm hnov ntag lauj, txawm hnov hu hu ntag lauj, txawm hnov ib lub suab hu zoo li hu Zeb ntag, Zeb, Zeb, Zeb no tom uas ze tom lub ib sab ntug cooj qaib tod tuaj, tom txoj hauv ncauj ke tod tuaj ntag lauj. Zeb, Zeb, Zeb no ntag lauj. Ces txawm hu hu Zeb ntag lauj. Ces Zeb kuj xav tias ntshe tej zaum ntshe Zeb txiv rov qab tuaj xwb ntag no ces Zeb kuj paub tab thiab na. Zeb ces kuj muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 15 16 xyoos ntawd lawm, ces kuj paub paub tab lawm thiab ces Zeb kuj tsis teb thiab no. Zeb kuj mloog zoo seb yog leej twg xwb no ntag. Ua cas txawm hu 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 los ze zog ze zog ze zog ntag lauj, ces txawm los los ntag, Zeb, Zeb, Zeb no ntag lauj. Ces Zeb ntshai ntag lauj. Ho Paus ces nyuam qhuav muaj hnub nyoog li ntawm 19 xyoo 10 xyoo xwb ces Paus ces ntshai li ntshai xwb thiab lauj. Ces nkawd txawm ntshai ces lub qhov rooj mas nkawd yeej kaw khov khov tas zog lawm thiab na, tab sis lub lawj ntawd ces nkawd thaum uas nkawd nce mus pw ces nkawd txawm tsis nco qab muab tus niag ntaiv ntawd lauj rau saum lub niag tsev saud thiab. Ces kuj txawm tso niag ntaiv ntawd teem rau hauv uas av tuaj rau saum lub tsev saum no thiab na. Nyob rau saum no ces lawv yeej ua ib lub nyuag qab khav nyob rau sab saum no thiab ces ua lub nyuag tsev xov zoo zoo ntawd lawm. Ces ua cas txawm hu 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 xwb ces ua cas Los tsiaj zoj mas lawv tus aub hauv mas tom rawj zis xwb ntag lauj, xa mas hav vos vos xwb ntag lauj thaum ntawd os. Ces nkawd mloog mloog ces ua cas niag aub ntawd cia li ua txuj txwj txuj txwj txuj txwj lawm xwb ntag lauj. Niag aub ces zoo li muaj ib tug neeg los es zoo li swm swm tas zog ntag lauj. Niag aub ces txawm co tw thoob ho ua txuj txwj xwb ntag, zoo nkaus yeej tsis tom li lawm ntag na. Ces Zeb txawm mloog mloog ntag lauj, Zeb kuj xav tias tej zaum ntshe yog Zeb txiv tuaj xwb ntag, es tej zaum ntshe niag aub ntawd saib saib es yog Zeb txiv xwb es niag aub ntawd thiaj tsis tom lawm no ntag na. Ces ua cas twb nyuag pliag zoj ntawd xwb ua cas niag aub mas ua txuj txwj txuj txwj dhia pawv pauv pawv pauv rau tod, pawv pauv pawv pauv rau tod. Ces ua cas txawm hnov yoov yav lawm ntag lauj. Zeb thiab Pau nkawd txawm mloog mloog ua cas hnov yoov mas li le li le li le hauv qab lawj tuaj hauv, ua pa mas cuab rub foob xab rau pem rau nrad xwb, yoov mas ya ntoog qeeg rau pem ya ntoog qeeg rau tod xwb ntag lauj. Ces ua rau Zeb nkawd mas ntshai kawg nkaus thiab Zeb kuj xav tias, ib siab ces kuj xav tias yog Zeb txiv, ib siab ces kuj xav tias yog tej zaum ntshe yog poj ntxoog lawm xwb no ces Zeb yuav hu los Zeb kuj tsis tau luag hu thiab. Kuj xav tias hu kiag seb puas yog Zeb txiv no los kuj tsis hu thiab, kuj ntshai tsam ib ntsis yog dab tuag poj ntxoog tej thiab. Ua rau Zeb nkawd mas ntshai kawg nkaus lauj. Ces ua cas txawm hnov los diaj diaj cov niag ncej lub tsev lawj ntawd ntag lauj. Diaj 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 mas ua nws mas ua zog kooj sab hauv xwb ntag. Ces ua rau nkawd ntshai heev ntag lauj, niag dab tuag ntawd ces qaij loo rau tod qaij loo rau tod xwb ces tsis paub hais, yoov mas ya ntaug nqeeg ib ntshua ib ntshua rau pem rau nrad xwb, ua pa mas cuab rub foob xab hauv qab xwb lauj. Ces aub mas co tw nplawg ntias rau tod nplawg ntias rau tod xwb ntag, cuag li ib tug aub mas swm swm tus dab tuag ntawd ntag na. Ces tus dab tuag ntawd mas mus kiag rau tod mus kiag rau tod ces niag aub ces pwj yawv yam yawv yam rau tod yawv yam yawv yam rau tod, tsuj khaub mas nrov kij nkauj rau pem rau nrad xwb. Ces nkawd ntshai dhau lawm ntag lauj, nyob saum saud ces tug npawg tas tug npawg tuaj, ib ce ces tawm hws lub ntshai dhau nkawd kauv pam taub hau tib si. Ces ntshai dhau lawm lauj. Ces ua cas txawm hnov, nkawd txawm mloog zoo zoo ntawd ua cas txawm hnov phov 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 cov taws ncej hauv tag txij vog. Ces txawm los mus tshiav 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 tej nyuag nqaj ntoo uas lawv ua lub niag tsev ntawd los rau pem toj zog no ces ua cas txawm los mus diaj diaj tus taw ntaiv ntag lauj, kig klawg kig klawg kig klawg no ntag lauj. Ces Zeb kuj txawm mloog mloog ces ua cas co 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 tus niag taw ntaiv ntawd ces ua cas txawm cia li nce los rau saum no ntag lauj. Ces txawm hnov yoov mas vij voog vij voog vij voog vij voog los rau saum qab khav saum no lawm ntag lauj. Ces yoov mas ya li le lus no xwb ntag lauj. Ces ua Zeb txawm mloog mloog ntag lauj, ces ua cas txawm siv los mus khob khob qhov rooj ntag, nrawm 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 no ntag, txawm hu ntag, Zeb, Zeb, qhib qhov rooj os, no sab nraud ntag lauj. Ces Zeb kuj xav tias tej zaum ntshe yog Zeb txiv xwb, Zeb txiv tuaj xwb no ntag lauj. Ces ua cas tus aub mas swm swm tas zog thiab ntag. Ces Zeb kuj xav tias tej zaum ntshe yog Zeb txiv xwb ntag es niag aub thiaj swm tas ntawd niag aub thiaj tsis tom no ces txawm khob khob qhov rooj ntag, Zeb, qhib qhov rooj os, Zeb, no sab nraud ntag lauj. Ces nrawm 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 no sab nraud ces Zeb thiaj li tej zaum ntshe yog Zeb txiv xwb ntag no ces kom Pau pw zoo zoo es Zeb mus qhib qhov rooj rau Zeb txiv no ces Zeb txawm sawv tsees tom lub niag txaj tod los txog ntua ntawm lub qhov rooj ntawd ces Zeb yeej los tod los ces Zeb yeej kab lub niag teeb, lub niag teeb liab liab muaj lub niag ntsiab teeb luaj nkaus li uas rau tes no thiab, yeej kab pom pom kev tod los thiab ces Zeb txawm ncaj qha tom lub niag txaj tod sawv tsees tod los mus qhib qhov rooj na. Thaum Zeb los txog ntua ntawm lub qhov rooj ntawd ces yoov mas ya li le nraum zoov xwb ntag ces Zeb txawm tib qhib lub niag qhov rooj ntawd rau sab nraud ces Zeb ntsia kiag na ntuj, tib tug dab tuag mas tsis paub hais lauj, nplaig hluv leg ho ub niag qhov muag mas twb yuav tawm hnub ncoos mas liab liab ntsuab ntsuab hlab liab hlab ntsuab pawg lug xwb ntag lauj. Ces Zeb thiaj li ceeb ib plhaw ces Zeb tib thawb ces niag dab tuag ntawd ntxeev plho rau sab, poob nrov poog rau saum tus niag ntaiv ntawd rau hauv ces nrov poog rau hauv ces yoov ya ntoog qeeg ces Zeb rov qab rub rhe lub niag qhov rooj kaw. Thaum ntawd ces Zeb ces qi muag thawb lawm xwb, ntshai dhau lawm ces Zeb thiaj li rub rhe lub niag qhov rooj ntawd rov qab kaw nkaus rau ces Zeb rov qab ncaj qha mus pw rau tod ces tib tug mas tshee zuav xwb. Ces Zeb mus txog ntua tom Pau ces Pau hais tias koj txiv ne no ces Zeb txawm hais tias, Tus ntawd tsis yog kuv txiv, yog niag dab tuag xwb, txaus ntshai dhau lawm, tib tug mas tsis paub hais nplej hluav leg hos, hlab liab hlab ntsuab pawg lug, hnav tib ce niag khaub ncaws Hmoob qub qub tas zog, hlab liab hlab ntsuab, kuv muab thawb vau nrov poog sab nraud lawm no xwb ces ob yawg ces txawm ntshai ntag lauj. Thaum ntawd uas kauv pam kiag taub hau, tsis paub hais mas tawm hws lug xwb lauj. Thaum ntawd ces nkawd txawm muab niag dab tuag thawb nrov poog rau nraud ces Yoov mas ya ntug nqeeb, Zeb ces yeej muab qhov rooj pav khov kho tib si rau lawm. Ces thaum ntawd ces Zeb muab niag dab tuag tib thawb rau nraud ces tus niag ntaiv ntawd dawm tus niag taw ntaiv ces tus niag ntaiv ntawd ntxeev hlo rau sab nraud, niag dab tuag poob nrov poog rau sab nraud lawm thiab ces thaum niag dab tuag poob rau saud niag ntaiv los vau lawm thiab ces niag dab tuag nce tsis tau los lawm lauj. Ces niag dab tuag mas phov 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 ib hmos nkaus sab nraud lub aub mas tom tsawj zis lawm xwb thaum ntawd. Ces phov phov tag kis kaj ntug lauj, ces Zeb niam thiab Zeb txiv mam li rov qab ev txhuv tuaj. Thaum Zeb niam Zeb txiv tuaj txog ntua ces Zeb mas tsis paub hais ua ntsej muag tuag tag, ob tug ces sawv lig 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 twb tsis kam tawm nraum zoov no li lawm lauj. Ces Zeb niam thiab Zeb txiv mam li tuaj txog ntua ces mam tuaj khob qhov rooj ces Zeb nkawd mam li tawm los txog ces ua ob tug mas ntsej muag tuag tag. Hais tias nag hmo mas ib tug dab tuag los mus muab nkawd hem mas tsis paub hais lauj, los mus phov ib hmos nkaus ua rau nkawd mas ntshai kawg nkaus li no lauj. Ces Zeb niam thiab Zeb txiv tias dag los tiag na no ces mam saib ntawm niag taw ntaiv na ntuj, kua lwj mas txuas ntsoov tej ntawd xwb, ua niag ntaiv mas vau nrom ncees rau hauv av. Ces Zeb nkawd hais hais li ntawd rau Zeb niam thiab Zeb txiv tag ces Zeb nkawd ces poob plig tag pem teb pem lauj. Ces Zeb txiv thiab Zeb niam nkawd thiaj li tau muab ib tug qaib coj los ntes coj los hu nkawd plig tag, coj los tua hu nkawd plig tag. Ces txij kiag thaum ntawd los ces Zeb yeej tsis kam pw tom teb tod zov teb li lawm ntag, tsis kam pw tom teb zov xa nas li lawm ntag. Yog Zeb niam thiab Zeb txiv tsis pw ces Zeb yeej tsis kam pw, Zeb niam thiab Zeb txiv yuav los tsev ces Zeb yeej los li xwb ntag. Ub, Zeb ces pom thij ntawd xwb ces Zeb ces tsis tau luag li lawm ntag na thaum ntawd. Tuaj ua teb rau Hmoob tej qub zej qub zog ntawd mas ub, muaj dab muaj tuag dhau, muaj poj ntxoog tag npaum ntawd li thiab. Yuav mus rau ib txoj kev twg mas yeej txua rawv ntaj huab txhib rhais rawv ntawm duav mas tsis paub hais ib sab tes tuaj ib sab mas yoj lawv liag rau ub rau no xwb. Zeb yuav tuaj rau pog tim Paus lawv los Zeb mas nqa rawv ob rab ntaj huab txhib mas pleev quav qaib dub mas yoj lawv liag nplaim tsaus nti dhia tuaj rau pog tim no xwb. Thaum yuav rov qab los mas dhia nplaim tsaus nti los, yoj ntaj mas tsis paub hais yoj lawv liag rau ub rau no los xwb ntag lauj. Yuav mus rau ib txoj kev twg mas yeej nqa rawv ntaj huab txhib mas poj ntxoog thiaj tsis hem xwb no na thaum ntawd. Muaj muaj poj ntxoog tas zog li. Ho ua lawv los ib yam nkaus, mus qhov twg los yeej nqa rawv ntaj huab txhib xwb ntag. Thaum ntawd mas lawv hais tias nqa ntaj huab txhib mas poj ntxoog tsis ntshai tas zog, poj ntxoog tsis kam los thab, tsis kam los txawb pob av, tsis kam los hem no na. Ces yuav mus rau qhov twg mas yeej nqa rawv ob rab ntaj huab txhib mas txua loj nkaus peb nti no mas tsis paub hais ntev li, ib yam npab ntaus tuav rawv ob rab mas muab hluav ncaig tha mas txaij zees, xuas quav qaib dub tha mas ub, tsw quav qaib dub ntxiag xwb, muab yoj lawv liag rau ub rau no xwb. Muaj muaj poj ntxoog tas zog mas poj ntxoog mas lawv mus ua ib cim teb ntawd mas muab lawv cov kwv tij hem txhua nrho, tsis hais tej me nyuam yaus tej laus hem txhua nrho li lauj. Ua rau lawv ntshai ntshai kawg nkaus li na. Ces tom qab ntawd ces lawv cov nplej los twb siab siab tas zog ces lawv twb muab hlais muab ntaus es los tsev tag lawm. Ces nyob rau xyoo ntawd xwb ces lawv yeej zeem kiag li lawm ntag na. Lawv mus ua teb ib xyoos ntawd mas poj ntxoog los hem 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 lawv mas lawv poob plig tag, dab tuag los dab tuag, poj ntxoog los poj ntxoog sib xyaw phem rhev, lawv ces ntshai ntshai kawg nkaus li lawm lauj. Ces xyoo ntawd xwb ces lawv txawm zeem kiag li lawm, lawv yeej tsis kam rov qab mus ua lawv cov qub teb ntawd li lawm ntag na. Teb mas nplej zoo zoo kawg nkaus, nplej siav siav kawg nkaus na. Ces lawv cia li zeem, lawv tsis mus ua lawv cov teb nplej ntawd li lawm. Tom qab no tej teb ntawd twb rov qab ciaj hav txiv yeem tag los lawv yeej tsis mus luaj li lawm na. Ces zaj me dab neeg no kuv muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb. Es txawm tham tau zoo li cas los thov sawv daws ho zam lub txim ntau ntau pub thiab. Es peb tsuas lam mloog ua kev lom zem, mloog laug lub hnub lub hmo, mloog laug lub caij lub nyoog, kom tsis txhob ntev ntev xwb. Yog li ntawd ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus uas nej tseem qee lub sij hawm los mus nrog kuv koom mloog zaj me dab neeg ntawm no lub paus los txog ntua puag thaum kawg nkaus no thiab. Thov foom ib lo lus zoo rau nej txhua leej txhua tus, thov kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, tsis muaj mob muaj nkeeg, ua yam twg los kom tau yam ntawd mus lawm yav tom ntej xwb. Es peb mam li sib ntsib dua rau zaj tshiab tom ntej no. Thov sawv daws.